Aphrodite, Anadyomene. C'était un des matins de la vie éternelle. La jeune aube brillait sur le jeune univers. Ah, l'esprit vagissait dans l'ombre maternelle. La nature, avec soin le couvrant sous son aile, nourrissait de clarté ses regards entr'ouverts. Okeanos, traînant son manteau dans les brumes, se berçait, en rêvant sous l'azur infini. Ces flots joyeux dressaient leurs aigrettes d'écume, si bien qu'on les eût crus couverts des blanches plumes de quelque immense oiseau dont ils pillaient le nid. Les sereines forêts laissaient leur chevelure tomber en anneaux verts sur leur sein virginal, et tous les habitants de l'épaisse ramure, avec les vents plaintifs, alternaient un murmure qui vaguement flottait dans l'éther matinal. Ah, comme un encensoir, la jeunesse du monde élevait ses parfums dans les splendeurs du jour. Du haut de l'Orient, Méos, rosée et blonde, épanchée on ne sait quelle senteur profonde, qui n'était que le souffle embaumé de l'amour. L'âme était née déjà. Son âme épanouie flottait comme un lotus dans son éternité. Il ouvrait tout son être aux forces de la vie. Son esprit curieux, sans haine et sans envie, songeait, n'étant vêtu que de sérénité. Calme, il se confiait à la bonté des choses. Il amassait en lui sa méditation. La nature, lassée à varier ses poses, s'abandonnant aux lois de ses métamorphoses, se reposait en lui de la création. Et la matière, alors, comme une fiancée, pour féconder son flanc appelait un amant. Et l'homme l'a compris. Et l'œuvre commencée enfante un nouveau monde infini, la pensée. Puis l'homme est le Dieu qui crée incessamment. La nature s'apaise. Elle a trouvé son maître. La genèse, dès lors, s'accomplit dans l'esprit. Le souverain du monde à peine vient de naître, que l'on voit le chaos rugissant disparaître et surgir les sommets où l'idéal fleurit. L'homme est Dieu, vagissant dans son nid de lumière. Il grandit lentement dans l'abîme du ciel. Il délivre, en chantant, son âme prisonnière. Sous sa main, jeune encore, il dompte la matière. Et ses désirs actifs transforment le réel.